Merhaba mehaçqala. Hamuaqnan xayrarişi radio yekpe qurayı hürmatlu dostlar. Efiri Dağıstan geterkayin tabasarançalni indi axirimci xabrar a. Studi pultuna qayır ses rejissör Mina Hanım Mamayeva, mikrofon dik Selimat Gülmehmedova vu. Сумчун насапи октябрин яга халдин сабрандин председатель Хизри Шихсаидовди қодалзунат имижипи сандин республикаин бюджетин ва қодалзунат урчупи қодалзуна қапи сандин вахтнан план артивбан канундин проект хазураб пазбахштабнаи совещание куле губхну. Совещание Ачмишапури Хизри Шихсаидовди қайдапну. Фитики вахназ води Дағыстанның главаин вазифир тамам апурай Владимир Васильевди республикаин бюджетин проект Ana atlude lahina prosi va yaşayıştin meseliyel hala prosi hazır dapno kunivalin tabşırıqtovnu. Xizri Şeyh Saidovdi hatira büdjet düzmiş apovalin sapinu batnan hal dapno kuni mesela hurkuna adro ahaliyiris va büdjetin sirkili ile xoraydaris kümek tovuval vo gapnu doğun. Дому совещания Вахназводи Дагыстан Республикаин правительством председателин Сарпи заместитель Рамазан Алиевди, Вахназводи Дагыстан Республикаин правительством председателин заместителин Серхатарин Артмишвалин ва экономикаин министрин Вазифир тамама Раюдин Юсуфовди, Дагыстан Республикаин Полин Дакатарин министр Юнус Саадоевди, ТФОМ-седин директор Мехамед Сулеймановди, Дагыстан Республикаин Хисабнан палатаин председатель Билал Джахбаровди, Дагыстан Республикаин правительстваин ва главаин администрации коррупции акси управления начальник Ибрагим Ибрагимовди иштирак валгапну. Мехачала шахри Йокопи ноябрин яга узу урусат ахли, узу Дагыстан ахли, лишникти халқсати аппан ягас таалуқ вой студенттарин ваджихиларин акция кулегабгеди. Дому серинжим кулегабхпан метлеб, милли адатар öpховал, сарсарихна хурмат öpховалин рюхнакти ватандашвалин жамаат уч васати апувал текимиш аппан ва Россиян халдин культура артмиш апувал во. Акция министерствирин ва ведомствирин руководителяри, кахатире мектебари урхурай баяр шубари, студентари ва республикаин жихиларин объединенирин рехбрари иштирак вал апиди. Дому серинжем Лениндин тюрнакай площадиин кулегабгеди. Дух индурари лентир бици пайдагар ва машкуракан маалумат турай буклетар паяпиди. Кахатира Россиян Федерациян государствен пайда хатарциди. Дидин калах дурарин колонна Расул Хамзатовдин күчейди, Максим Горкин тюрнакай урсарин драм театрихнакан гагеди. Хамуқанди Табасаран районди Табасаран шаир Абдулмаджид Курбановдин юбилейдин яратмишарин вечер кулегобшну. Дому серинжем тешкил гаптар Табасаран райондин администрация ва Дагыстандин писателарин союз во. Душа райондин глава Алаудин Мирзабалаевди Вахназводи жихиларин лахнаризликру министрин вазифир тамама пураи Мехамед Курбановди, Дагыстан республикаин писателарин союздин председатель, Дагыстандин халдин шаир, шиирарин театрин художественный руководитель Мехамед Ахмедовди, Дагыстандин халдин шаир Аминат Абдулманаповой, Табасаран халдин шаир, Дагыстандин писателарин союздин Табасаранарин отделин секциян заведующая Сувайнат Кюребеговой ваджарадари иштирак валгапну. Абдулмаджид Курбанов, Табасарандин сес райондин газати жавабдар секретарь дили хура, Доган шиирар газатари, журналари, багричални инди ахукласари урхурайдари звуи китабари чаптапна. Доган мисал води чиви юк, базута хад, Олан Мали ва Канара Джара китабар а. Абдулмаджид Курбанов дегебико гатху иблистин есир, пьеса государственный Табасаран драм театрин сяхнаин дивну. Догаз райондин глава Алаудин Мирзабалаевди администрациин патан чан яратмишари хуркувал кунгапну ва райондин главаин тюрнан саат пешкеш гапну. Мехамед Ахмедовди шаир Грибаедовдин тюрнакай медали инди лишанлу гапну. Мячхала шахри Шубупи Хупи ноябрин ягари Дагыстандин государственный медицинный университетин спортин зали
жиларинна ва дишаҳлиирин командирин араи баскетболи ан талитар кули ғағеди. Душа Дағыстандин чемпионати сқаннақаб командаи иштираквал апити. Ҳамаи сан республикаин чемпионати иштирак хуз меҳаҷғалаи ан хасавюрти ан дербенти ан избербашти ан ва ҷара муниципалитетари ан цеқаб жиларин ва ицуб дишаҳлиирин командирис Келигура Ғапну Республикаин баскетболин федерациян вице-президент Сергей Шмаринди. Думо чемпионат Харисан азунор важно урцунаир хупи ислан мина Ғапхураибву. Ахиринчи хабрар тувну кудукунча.